Takwa yang didasari dengan petunjuk Al-Quranul Karim. Maka dengan begitu kehidupan dunia dan akhirat akan bahagia, di mana kehidupan yang demikian menjadi dambaan bagi setiap orang Islam di atas permukaan dunia. Al-Quran bukan saja mengajarkan geutanyoe masalah-masalah keakhiratan saja, akan tetapi masalah-masalah duniawi dan ilmu pengetahuan juga diajarkan di dalam Al-Quran. Bahkan Al-Quran menjadi obat bagi segala penyakit yang ada di dalam dada manusia. Cuman peue peunyakét lam dada manusia, deungoe mandum. Neupeutreun Al-Quran leubeh-leubeh lam Ramadhan. Lam Ramadhan merupakan adalah ulang tahun Al-Quran. Maka geutanyoe beuleu-leu tabaca Al-Quran. Beuék takhatam lam Al-Quran. Beuijak meulhèe ploh ju. Bèk ladôm ureueng lam Ramadhan kon meulomba peutamat Quran. Meulomba juz cit, tapi peue juz? Juz temon dum. Juz pokat, juz naga keunan. Nyan lheueh uroe raya meutumpôk plôk juz likot rumoh geudong. Nyoe tanyoe bèk lagèe nyan, geutanyoe beuleu lah juz lam Al-Quran. Siuroe dua juz, 15 uroe kana, aduh, 15 uroe, neukira keudroe na ju. Pokok jih beumeuteumé khatam Al-Quran nyak na ngon lam kubu. Geupeutreun Al-Quran jeuet keu ubat sigala peunyakét. Teuh bukti, nyoe hai lam Ramadhan cukôp le peureulèe peuubat leubeh-leubeh beungèh. Nyan beungèh nyan payah tapeuubat. Meunyoe hana beungèh lé geutanyoe lam Ramadhan, lé pèp-pèp deuh. Ka lheueh ureueng Ramadhan deuh. Nyoe lam Ramadhan peureulèe peuubat keumarahan, ladôm lam Ramadhan kadang paké ngon lakoe lam rumoh. Tuap tup geucruk ubé nyang na geuphok, nyang ma geuphok, nyang yah geuhom keunan. Ladôm meunyoe lakoe teungoh itumpang keu ieng, ureueng inong dada geutumpang. Pua kah, pua, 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 pua. Ka dawa lam Ramadhan lé. Sigoe-goe geucok ciriek-ciriek geucruk u luwa rumoh, geucok blèt-blèt pam u luwa rumoh. Ikheun lé ciriek i luwa bak blèt, ikau ilèe. Gobnyan meudawa lôn boh idong katan lé nyan ikheun ciriek.